Puta, no joda, Luis le hizo vergas a soldadura, compa, como tiene los ojos, míreselo. Míreselo, ¿ves? Tiene rojito, ni quiera Dios. Va que le dije, va, ahora va la vez con agua de manzanilla. Míreselo bien. Y hombre, te hecho verga, compa. Yo que usted me lo lavo con agua de manzanilla y me pongo rodajas de tomate en los ojos. Es que no estoy bromeando, es en serio, compa, mire.